สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. สวัสดีครับ behˬ le. A lo, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ แตงโม le, แต่ข้าสื่อแตงโม awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, teˇ hkui teˇ hkui sa taˇ g'aꞈ yuˬ leh, mehˆ suhˍ awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ kaꞈ naˆ tawˆ-e hpehꞈ law ceˇ mehˍ le, miˬ แพนด้า hk'e le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a mawˬ heˆ le, hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hpu aꞈ maˇ g'a law ceˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpu aꞈ maˇ g'a law ceˇ mehˍ le. TV cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpu aꞈ maˇ g'a law ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ chehˇ ve k'oˆ ma, taˍ chehˇ ve teˇ hkui sheˍ, taˍ chehˇ-a ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ naˆ loꞈ-e le. Messenger maˇ te ka laˇ tuˬ loˬ le, chi teˇ hkui taˍ chehˇ-awˬ ve, taˍ chehˇ-awˬ ve, tawˆ chehˇ-awˬ ve aˉ kaˇ le naˍ. Tawˆ chehˇ-awˬ ve teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ 10 pawˆ teˇ maˇ chehˇ-awˬ mehˍ te loꞈ la ve. Tawˆ chehˇ-awˬ ve ve. Paoˇ chehˇ-awˬ ve, paoˇ chehˇ-awˬ ve. Teˇ hkui paoˇ chehˇ leh nawˬ haꞈ laˇ maˇ g'a ve mehˍ. Chaw mawˇ le. Haꞈ naˉ ngawˉ loˬ, haꞈ naˉ ngawˉ loˬ. A lo, 10 pawˆ teˇ maˇ chehˇ-awˬ yaw piˇ kaꞈ yawˇ naˍ pawˇ maˇ kaˇ. Le teˇ g'aˇ laˬ-oˬ le. G'a na g'a piˇ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le. Chaw mawˇ ve ha lehˬ tuˬ le. Yawˇ ca maˇ mawˬ-a leh, chaw mawˇ ca maˇ mawˬ-a k'o g'aˇ hteꞈ te luˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ haˉ te piˇ-a le. Chaw mawˇ chi awˬ hk'e maˇ g'a naˉ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a lawˬ lawꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e te puiˉ hpaw puiˉ-a ve leh haˆ hpaw piˇ-a le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Yoˬ laˇ. Yawˇ naˍ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ kaˇ la, chaw maˇ k'awꞈ keu-a le le, chi teˇ hkui teˇ k'o oˇ ve k'awꞈ g'awˆ keu chehˇ mawˬ. A hpfuhˇ teˇ g'aˇ le. Maˇ mawˬ ceh ceh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve le. Nyi ma hk'a lehˬ hk'a sha sha le. Awˬ shaˉ haw kaꞈ nyi ma gawˬ leh cawˬ piˇ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Haw jaˇ le, a lo, haw ve awˬ yanˇ loꞈ la laˇ ve, teˇ nyi nyi ceh tiˉ kaꞈ le, a lo haw ve k'o haw tehꞈ haw na yoˬ le. Mvuhˇ chaꞈ tsuhˆ jaˇ le, taˇ vaˇ law k'o kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. A lo ngaˬ ve FC fan club teˇ moˍ lehˬ le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ cawˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o naˍ paw maˇ kaˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ โทรศัพท์ tiˉ te laˇ ve, a lo hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ ve awˬ ha hpaw leh le Messenger te leh โทรศัพท์ te laˇ ve le Messenger hk'aw dawˇ nyi mehˍ le, hk'aˬ hk'e te yaw daꞈ ve ngaˬ hui kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ caˉ yeˬ yeˬ te mehˍ laˇ. Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ lehˬ. Hk'e k'o yawˇ hui chaw ca maˇ puiˉ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ leh ca maˇ mawˬ piˇ-a k'o lehˬ le, g'aˇ hteꞈ nyiˉ keu-a laˇ ve mehˍ le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ. Na g'a chehˇ-aw mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ na g'a daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Na g'a daꞈ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'oˆ kaꞈ le, beuꞈ kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le. Na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ na g'a daꞈ ve maˇ cawˬ laˇ ve law k'o le, beuꞈ kuiˬ hpehꞈ la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw na g'a daꞈ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ kaꞈ, maˇ kaˇ ve a pa taw leh nawˬ beuꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Shu awˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ te loꞈ la chehˇ ve, chi a pa taw leh awˬ hk'e nawˬ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ lehˬ na g'a puiˉ jaˇ mehˍ le. Na g'a jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ laˬ mawˬ le. Na g'a laˇ k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ha lehˬ ve naˉ. Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kanˉ te laˬ ve mawˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ-a ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ le na g'a chehˇ-aw mehˍ le. Ca hk'a bon kaꞈ k'awꞈ tawˆ la laˇ leh awˬ hk'e le awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˉ muiˬ ve yaꞈ puiˉ chi kaˇ tcuhˉ cawˬ leh ve nyiˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ a ciˉ jeˬ daꞈ chehˇ leh le hk'e k'o hk'e jeˬ daꞈ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shu awˬ pon maˇ heˆ a. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh awˬ hk'e teˇ geh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ k'ai sheˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ lawn maˇ k'ai shaˉ ngaˬ awˬ lawn chi suhˉ ve hk'ai maˍ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ ce le teˇ pawˆ htaˇ, awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'e, oˇ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ k'o a poˍ hk'ai mawˬ le. Awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve kanˉ te paˍ awˬ pon laꞈ shawˍ k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e, รางวัลสำหรับผู้อยู่เบื้องหลัง k'oˆ ce le, รางวัลสำหรับผู้อยู่เบื้องหลัง k'oˆ ve. Teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce le. Jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ hk'e haˉ pui suhˍ lonˉ teˇ maˬ hpfuhˇ leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw chi k'ehˉ kuiˬ teˇ hk'aˇ le, chaw k'ai maˇ gaˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ, yaꞈ k'aw teˇ hk'aˇ ca teh a piˇ ce k'o ma haˉ pui suhˍ lonˉ ve htaꞈ yuˬ leh, hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ nyi ve ce, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ leh le. A lo laiˉ g'aˇ ce mehˍ le, k'ai k'ai laˬ laˬ k'o yaꞈ k'aw kaꞈ te toˇ haˍ jaˇ, k'ai kaꞈ k'ai haˍ jaˇ leh a lo diˇ ve ce k'o haˉ pui suhˍ suh pawˆ htiˍ a beuꞈ ve le, aˬ ma taˍ du teˇ ve aˬ ma teˇ yuˬ dawˆ a. Oˇ hk'e te ce k'o ma, hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ k'o chi yuˬ teh paˍ diˇ ve naˉ, jawˇmawˇ aꞈ hk'aw diˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ k'ai haˍ jaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o jaw k'ai ve le. Awˬ hk'oˆ suh pawˆ toˇ k'ai oˇ hk'e te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ce k'o ma haˉ pui suhˍ chi ve hk'aˬ hk'e te k'o k'ai nga jaˇ tuˬ ve le, maˇ dawˇ nyi ce mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ ceh buiˇ leuˆ buiˇ leuˆ buiˇ leuˆ buiˇ leuˆ te leh awˬ hk'e hk'aw diˇ ve naˉ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve le, nyi ma zuhˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve ce k'o ma, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ k'awꞈ nyi a nyi leh, oˇ yaꞈ k'aw hpu lo haˉ pui suhˍ lonˉ chi teˇ maˬ hpfuhˆ teh a law k'oˆ ce yawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi ve awˬ hk'e, chi hk'e te maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ haˍ jaˇ law, chaw chi ma k'ai kaꞈ k'ai haˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ paˍ cawˬ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yuˬ leh suhˆ taˍ du lonˉ teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'e, haˉ pui suhˍ oˇ ve hpfuhˆ baˬ ve ce k'o le, yaꞈ k'aw hpu teh ve hpfuhˆ baˬ piˇ a ve, hpfuhˆ baˬ piˇ a ve awˬ hk'aw lo chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e haˉ pui suhˍ hpfuhˆ baˬ g'a ve ce. Hk'e te leh chaw kaꞈ yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ toˇ k'ai sha jaˇ awˬ naˉ, laiˉ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Chi hk'e te chi hpaˇ chi kaꞈ haˉ pui suhˍ hawˉ ca nyi ve ce k'o, haˉ pui suhˍ awˬ hawˉ lo meh le, jawˇmawˇ meh liꞈ bvuhꞈ keu a law ce k'o ma, haˉ pui suhˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hpfuhˆ baˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ jehˬ la laꞈ, laꞈ shawˍ lonˉ ca yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, shu awˬ pon le ha lehˬ tuˬ, shu awˬ pon le yaꞈ k'aw juˇ sha tuˬ naˉ, k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te chehˇ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ laꞈ shawˍ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le. Jawˇmawˇ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a chaw hk'e ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ loꞈ e htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ cha haw a le, awˬ shaˉ haw a k'oˆ kaꞈ nyi ma gawˬ leh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh meuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai mehˍ le. A ciˉ mvuh a law chi ciˉ yuˬ yaꞈ shaˍ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a miˬ la leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi nyi gaˬ oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ law le, caˬ hkaˇ bon laiˉ haˉ maˇ g'a tawˆ la leh awˬ hk'e nawˬ hui maˇ dawˇ nawˇ maˇ heˆ le, huiˍ jaˇ ve heh tehꞈ heh tehꞈ te le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ oˬ naˉ le. Hk'e k'o shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi lehˬ ha pa suhˉ awˬ nyi gaˬ oˬ ve yoˬ le. Vaiˇ jaˇ le, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Nyiˇ ha pa February ha pa mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ aˉ leh le, chi teˇ hkui mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ le, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ le naˍ, saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ haˉ le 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 nyiˇ hpawˇ tawˆ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hkawˇ a yehˇ mehˍ le. Haiˉ k'o chi Kaˇlaˇ chi hk'e haiˉ te leh le. Haiˉ leh awˬ hk'e a shu k'oˆ le k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haiˉ te laˇ chehˇ ve le. Laꞈ sheh caˉ la ve teˇ ceuˬ naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve page Facebook paˇ awˬ 25,000 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve YouTube leh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai keu le. YouTube hpawˇ lo naˉ, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve naˉ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ zeꞈ heꞈ htaˇ le, le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ, peuˬ taˉ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve naˉ le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, sehˆ taw teˇ taw la k'o g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Le chi ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ, caˇ tuˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le laiˉ ceuˬ ve le, sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ le chi teˇ hkui sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ saˍ ca hkaˇ bon le, Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine le bawˆ daꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh g'aꞈ na jaˇ lawˬ le chi ve kaꞈ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi teˇ hkui taˍ leh le, taˍ loꞈ-e yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Le hk'e k'o sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ k'oˆ tcuh laˇ le, nawˬ hui kaꞈ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ haw laˇ, maˇ heˆ leh kaˆ a sheˍ laˇ, maˇ heˆ leh hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Nawˬ hui jawˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law k'o hk'e hto feu laˇ le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu daꞈ mehˍ. Hk'e k'o oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ lawn teˇ geh taˍ loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 2 ha pa February ha pa peuˬ aˉ leh, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chi lehˬ le, teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon. Saˍ te saˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ haw ve mehˍ le. Chi teˇ hkui k'o Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ le, hpaˆ lo teˇ g'uiˬ g'a hpawˇ zuhꞈ k'oˆ ma mvuhˇ haw gawˬ tuˬ ve peuˬ laˇ htaˇ k'o hpaw kaꞈ maˇ hpehꞈ le kaˆ ve naˉ le. Teˇ hk'ehꞈ teˇ k'o a tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ haw jaˇ leh hpaw mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ boˆ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o g'aˇ hteꞈ htuˆ k'aw ve naˉ, teˇ pawˆ lehˬ aˉ boˆ k'awꞈ hteˆ baˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Aˉ boˆ hteˆ baˬ ve teˇ hkui teˇ kaꞈ le mvuhˇ nyi pehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ boˆ teh keu ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ naˉ le. Teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ law k'o g'aˇ hteꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve le yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh naˉ, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma hpawˇ te leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve lehˬ i la chehˇ awˬ lawn saˍ ca hkaˇ bon, 20% te leh 30% hk'e ceh tiˉ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Hk'e te aˉ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ le maˇ maˇ jaˇ-oˬ le mvuhˇ yeˬ k'o a tcuhˉ cehˇ ceh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ 20% ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 20% ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ saˍ leuˉ leh kaꞈ i jaˇ law mehˍ le i jaˇ law le. Awˬ lawn k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ, mvuhˇ haw haw ve awˬ shaˉ meuˆ leh behˬ hoˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve naˉ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ naˉ le, hk'e k'o teˇ ha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law k'o suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve naˉ. Suhˉ nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hk'a gaˬ ve a k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ leh le vaˇ suhˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ law shaꞈ caˬ hkaˇ bon le. 40% taˍ leh 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon le chi ve lehˬ nyiˇ yaꞈ pawˆ ve le. RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve leh le, ATK tehˆ g'a taˍ ve le hk'a peu-eˬ ve le nawˬ รายงานพิเศษ le yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, 23,800 leh awˬ hk'e 34 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ATK k'awꞈ tehˆ ve kaꞈ k'awꞈ shawˍ k'o le, ผลตรวจเข้าข่าย ATK ceˇ mehˍ le. ATK chi 31,571 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi k'awꞈ nyi teˇ htaˇ chaw suh ve kaꞈ 54 g'aˇ k'awꞈ taˆ e law mehˍ piˇ teˇ hpaˍ. 54 g'aˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o 40 g'aˇ hpaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a ve le. 30 hpaˇ 40 hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi 54 g'aˇ gaˬ law le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ kaꞈ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, RT-PCR tehˆ g'a leh le ATK tehˆ g'a ve a naˍ tehˆ g'a ve le hk'a peu-eˬ pawˆ laˇ k'o, 50,000, 54,000 hk'e k'ai ve le, 55,000 le, 55,000 hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo mehˍ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, awˬ sehˉ g'a kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ le. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve shaꞈ caˬ hkaˇ bon le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o maˇ naˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma maˇ awˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ leh suh ve teˇ moˍ law k'o le, maˇ awˬ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ maˇ g'a juˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh, a shaꞈ 66 gaˬ ve, hk'e te leh a naˍ hiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ moˍ naˉ, maˇ awˬ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ nyiˇ g'oꞈ ceh kaꞈ maˇ g'a awˬ lawn ceˇ, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ naˉ le. Le nawˬ kaꞈ kanˉ te jehˇ leh ha ca juˆ e le awˬ lawn k'o, nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw awˬ yanˇ maw laˇ k'o, shehˆ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa gaˬ laˇ k'o, awˬ shaˉ pehꞈ ve ceˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ chehˇ a ve naˉ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ le hk'e te g'a juˆ htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hkui shehˆ g'oꞈ juˆ a oˬ le, awˇ g'oꞈ juˆ paˍ k'o juˆ chehˇ oˬ. Maˇ maw maw k'o ngaˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ gaˬ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o maˇ awˬ ve naˬ leh suh ve kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ maˇ g'a juˆ a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ lehˬ le, shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ cawˇ ve naˉ le. Yoˬ law le, chaw mawˇ 66 hk'oˆ ve leh hk'e a naˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ moˍ le. Le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le haꞈ shaˉ ve hk'e te haꞈ shaˉ ve naˉ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve Htaiˇ miˬ hpawˇ ve naˉ, yawˇ hui kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, เจอแจกจบ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Tehˆ g'a awˬ lawn k'o awˬ hk'e, piˇ kaꞈ piˇ k'ai ve, naˆ tsuhˇ piˇ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Tehˆ g'a k'o awˬ hk'e, tehˆ g'a k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ piˇ k'o peu eˬ ve k'oˆ ve, aˉ hk'aw k'oꞈ k'oꞈ e tcuh ve maˇ haꞈ shaˉ ve le. Oˇ ve chi ve teˇ caꞈ chi maˇ naˬ jaˇ law k'o, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ Laˇ huˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, a lo, yawˇ awˬ paˇ awˬ hkui awˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e ca tehˆ te ve taˇ laˬ taˇ laˬ k'oˆ laˇ ve, suh ngaw ngaw mehˆ k'o taˇ laˬ k'oˆ laˇ hk'e k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, tehˆ g'a law k'o awˬ hk'e le, tehˆ g'a law k'o ngaˬ hui ลงทะเบียน le, oˇ ve ลงทะเบียน naˉ app, oˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Line cawˬ law le, Line app hk'aw le, Line app hk'aw oˇ ve a loꞈ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ te shiˍ leh awˬ hk'e shu teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ neˇ ve อนามัย สถานีอนามัย caˉ daꞈ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a tehˆ mawˬ law k'o, tehˆ mawˬ law k'o awˬ hk'e piˇ laˇ ve ceˇ, aˬ ma piˇ laˇ le, naˆ tsuhˇ caˇ cawˇ law k'o piˇ laˇ ve. Hk'e te oˇ hk'e te k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi a shaˉ k'ai ve naˉ, aˉ hk'aw maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve chi teˇ moˍ le, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ chi juˆ cawˇ laˇ maˇ juˆ cawˇ laˇ k'o naˉ le, a yiˇ uiˍ a laˇ maˇ a yiˇ uiˍ laˇ k'oˆ leh na chehˇ ve le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le a shaꞈ 7 hk'awꞈ taˍ leh 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Chi teˇ moˍ le pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ceˇ. A shaꞈ suhˍ hk'awꞈ taˍ leh 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve naˉ, โควิด hpehꞈ ve maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve maˇ naˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve shaꞈ chi hk'a beuꞈ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ โควิด hpehꞈ leh suh ve a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ suh mehˍ le. Hk'e k'o maˇ suh tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ tuˬ loˍ ve ceˇ. A shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve teˇ moˍ le. Chi ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ te leh 11 hk'awꞈ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e juˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. A ma te le k'o yaˇ ehˉ chi teˇ moˍ maˇ oˬ ve caꞈ maˇ naˬ mawˬ leh le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ g'a naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o suh ve awˬ hk'e kaꞈ gaˬ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh hk'e yawˇ hui k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ kaꞈ juˆ cawˇ law k'oˆ chehˇ ve le. A yiˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ le, yaˇ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve 100 ve awˬ hk'aw lo 2% cawˬ law ceˇ shaꞈ chi hk'a beuꞈ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ naˉ le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ baꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve le. Chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. 100 ve a, nyiˇ g'aˇ suh k'o maˇ jaˇ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ oˬ ve chaw maˇ naˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Naˬ jaˇ leh ICU awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ lawˬ lawˬ ve chaw maˇ cawˬ maˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. Cawˬ ve ceˇ. Maˇ cawˬ ve awˬ maˇ heˆ. Maˇ cawˬ maˇ ceˇ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve tuˉ k'o naˬ jaˇ leh ICU g'a zuhꞈ lawˬ lawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ a ve maˇ maˇ ve ceˇ. Shaꞈ chi hk'a beuꞈ k'oˆ hk'e le le, oˇ hk'e teˇ yaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ ve naˉ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le a hkawnˍ g'a piˇ heꞈ ve le. Yaˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ tcuh law k'o kaꞈ le hk'e k'o awˬ pa awˬ e leh a hkawnˍ maˇ piˇ leh awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ leh juˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le awˬ pa awˬ e a hkawnˍ g'a piˇ laˇ heꞈ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e g'a dawˇ chiˆ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Yaˇ ehˉ k'aw la k'o hk'e a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve chi yaˇ ehˉ shawˍ ve le. Hk'e k'o 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ teˇ moˍ chi a hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e leh a hkawnˍ maˇ piˇ k'o hk'e, cawˇ yehˬ naˆ tsuhˇ nyiˇ juˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ nyiˇ juˆ leh hk'e teˇ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ yawˇ g'a laˆ piˇ chawˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve maˇ oˬ ve naˍ baꞈ teˇ chaw maˇ le a naˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ. Peuˬ aˉ k'o chaw chu jaˇ ve teˇ moˍ. Peuˬ aˉ k'o awˬ laˇ suhˍ le. Le hk'e k'o naˬ leh tu maˇ gaˬ leh kuˬ hk'oˆ zuhꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve suh ve chi kaꞈ aˉ hk'awꞈ suh ve maˇ ve law ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ gaˬ maˇ taˇ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ baˆ maˇ heˆ, chaw aˉ hk'awꞈ suh ve teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve. Maˇ heˆ, chaw nyi ปัจจัยสี่ ประเด็น k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le hk'e k'o a naˬ pehˉ daꞈ g'a veu laˇ ve chi kaꞈ maˇ oˬ ve chaw suhˍ daꞈ ve chaw geh awˬ pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw ve chaw naˉ le hk'e te leh awˬ ti hk'aw a naˬ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kaꞈ chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 100 ve awˬ hk'aw lo 90% lehˬ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ te leh a naˬ hiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ law ceˇ le. A naˬ โควิด hpehꞈ leh suh maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le awˬ lawn k'o, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le gu heh gu faˍ g'a ve naˉ le shaꞈ chi hk'a beuꞈ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le chi ve awˬ maˇ oˬ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ mehˍ le ATK maˇ g'a pawˇ a ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca kaˇ bon nawˬ รายงาน piˇ a heˆ le. Hk'a peu-eˬ laˇ. Chaw จังหวัดน่าน htaꞈ taˍ laꞈ le. จังหวัดน่าน 65 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดพะเยา 34 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 52 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 14 g'aˇ, ลำปาง 29 g'aˇ, ลำพูน 15 g'aˇ, อุตรดิตถ์ 70 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e จังหวัดตาก 194 g'aˇ, กำแพงเพชร 195 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ le ATK maˇ suhˍ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ na g'a le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ k'oˆ ve law k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chaw ATK maˇ g'a pawˇ a ve naˉ le. Chaw naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ ceh tiˉ mehˍ le. Laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ suhˍ kaꞈ suhˍ ve kaꞈ peh jaˇ law mehˍ le. Maˇ suhˍ shehˍ te leh suhˍ ve hk'e te leh k'oˆ leh, oˇ shu kaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ k'oˆ maˍ toˇ chehˇ law le. A loˉ ngaˬ nyi g'aˇ suhˍ sa taˇ piˇ laˇ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve law kaꞈ ca k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ nyi g'aˇ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e กระทรวงสาธารณสุข ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le tawˆ chehˇ ve aꞈ, caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ chi hk'e kaꞈ ca k'oˆ tuˬ kaꞈ cawˬ law le. Oˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'o shaˍ tiꞈ leh a ciˉ piˇ cawˬ le chaw oˇ hk'e teˇ moˍ a le. Maˇ suhˍ suhˍ kaꞈ suhˍ ve k'awꞈ te chehˇ teˇ moˍ cawˬ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'ai loˬ le. Le, ngaˬ hui ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi RT-PCR tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e hkawꞈ chi leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ chi shehˆ g'aˇ maˇ laˬ law le ceˇ hehˉ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o ATK tehˆ a ve chi awˬ hk'e 1389 g'aˇ chi ceˇ hehˉ awˬ hk'aw tehˆ g'a ve. Taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ ve a shawˍ laˇ k'o 1391 g'aˇ hk'e k'o ATK leh PCR tehˆ ve hk'a peu-eˬ shawˍ laˇ law k'o hk'e 1400 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. 1415 g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le, ceˇ haiˉ hpawˇ chaw suh ve tuˉ k'o maˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ hehˉ awˬ le RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le naˍ. PCR tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e อำเภอเมือง hk'aw 26 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอแม่สาย 24 g'aˇ, อำเภอเวียงชัย kaꞈ ngaˇ g'aˇ, อำเภอเทิง kaꞈ hkawꞈ g'aˇ leh awˬ hk'e ceˇ shehˉ awˬ teˇ g'aˇ ceˇ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˉ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a อำเภอ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo naˉ tehˆ g'a taˍ ve. Teˇ อำเภอ teˇ อำเภอ pehˬ ve le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a hpawˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Hk'e k'o hk'e ATK le chi awˬ hk'e naˍ hk'awˇ a shuˍ yawˇ hk'aw tehˆ ve naˉ chi hkui chi tcuhˉ g'a tehˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law le. Tcuhˍ tehˆ hawˇ juˆ keu leh tehˆ ve maˇ k'oˆ chaw awˬ hk'aw juˆ keu leh tehˆ ve le tcuhˉ g'a kaꞈ tehˆ ve. Chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo 315 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le อำเภอเมือง hk'aw lo le. อำเภอแม่สาย kaꞈ 193 g'aˇ ceˇ mehˍ. อำเภอแม่ฟ้าหลวง 67 g'aˇ, อำเภอแม่จัน 97 g'aˇ, อำเภอพาน 85 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 53 g'aˇ, เวียงชัย 67 g'aˇ, แม่สวย 118 g'aˇ, ceˇ shehˉ 46 g'aˇ, อำเภอเทิง 32 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 60 g'aˇ, แม่ลาว 96 g'aˇ, เวียงชัย 31 g'aˇ, ป่าแดด 30 g'aˇ, พญาเม็งราย 40 g'aˇ, ขุนตาล 38 g'aˇ, 44 g'aˇ ne a. พญาเม็งราย 44 g'aˇ, ขุนตาล 38 g'aˇ, ดอยหลวง hiˉ g'aˇ le, เวียงเชียงรุ้ง k'awˇ g'aˇ. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi ATK hpawˇ le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ kaˬ le le la mehˍ le, teˇ อำเภอ le le hk'a biˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 1389 g'aˇ hk'e ATK hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ จังหวัดเชียงราย hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la haˍ le saꞈ ca hk'a bu a. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ a naˍ โควิด awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve huiˍ jaˇ ve leh k'oˆ ma, hk'a dehꞈ maˇ รายงาน laˇ-oˬ k'oˆ ma le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ รายงาน laˇ-oˬ law, chi teˇ hkui teˇ nyi teˇ nyi k'o hk'e kanˉ te maˇ taˍ ve le yoˬ kaꞈ. Kanˉ te maˇ taˍ ve kanˉ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o chi 14 nyi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'aˇ เฉลี่ย k'oˆ ve naˉ le saꞈ ca hk'a bu le. Chi hk'a peu-eˬ ve laˇ. Hk'e k'o a nyi nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui 14 nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le, teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le awˬ hk'aw 300 g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le ceˇ mehˍ a. Teˇ nyi ve a 300 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ เฉลี่ย k'oˆ ve le chi le. ATK tehˆ g'a ve. Hk'e k'o hk'e ATK tehˆ ve kaꞈ 2510 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ 15016 g'aˇ kaꞈ ca taˆ e tuˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ kaꞈ chi teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a k'oˆ ve naˉ le, hk'aˇ เฉลี่ย k'oˆ ve le. Shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chi ve aꞈ kehˉ nyi peuˬ shehˆ peuˬ maˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ngaˬ nyi a k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e shu caˇ laˇ keu laˇ ve hk'a shuˍ le. สำนักงานสาธารณสุข yawˇ hui caˇ laˇ piˇ leh รายงาน laˇ ve hk'a shuˍ yaw maˍ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, สาธารณสุขจังหวัด naˉ oˇ hk'e ve hk'aw keu laˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ chaw suh ve maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o chaw suh ve ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 54 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ceh mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ juˆ piˇ tuˬ loˍ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, awˬ ha teˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ ca law k'o ma. A lo, teˇ nyi ve a nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ceˇ yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ paoˇ hto ve le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ hui chaw บุคคลสาธารณะ k'oˆ ve naˉ le, awˬ meh bvuhˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu a shu a ca caˉ daꞈ oˇ ve le a naˍ tehˆ leh chi ma ma maˇ g'a pehˉ k'ehˬ k'ai tuˬ naˉ le. Yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ โควิด g'aˇ awˬ meh ngaˬ paˇ awˬ hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ, haˉ ca tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ leh le. Daꞈ ve yoˬ le, chi hk'e k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ ca k'awꞈ tehˆ k'o awˬ hk'e, teˇ naꞈ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo tehˆ mawˬ law k'o awˬ hk'e, haꞈ shaˉ ve kaꞈ nga ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'e te hpehˇ baˬ leh a yiˇ maˇ te law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e haꞈ shaˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ haˍ ve law. Awˬ chiˇ hpu hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ lo leh shaˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ haˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a naˬ โควิด ca tehˆ g'a puiˉ ve law k'o, awˬ paˇ awˬ ku lo ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ le. Yoˬ, teˇ g'aˇ ca faˉ ve law k'o le ngaˬ hui chi hk'e tehˆ g'a ve chaw faˉ tuˬ maˇ loˍ ve le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le, yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ, faˉ tuˬ maˇ loˍ hk'e k'o, nawˬ hui leh awˬ hk'e k'awꞈ faˉ law k'o chi nawˬ hui chehˇ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ geh daꞈ k'ai ve le maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ maˇ jaˇ-oˬ ve naˉ shaˍ teˇ hk'a bon le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ aˉ leh na-oˬ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui le a naˬ โควิด htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve ce le. G'a naˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le mawˇ saˍ laꞈ g'uiˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a suh naˉ le, na chi piˇ laˇ k'o hk'a peu-eˬ dawꞈ le awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'a dehꞈ caˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ a k'o awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o โควิด chaw neˇ hui ve awˬ g'aˇ maˇ g'a lawˬ le shaˍ chi hk'a bon le. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh dawˇ haˍ dawˇ maˇ leh le awˬ maˇ caˇ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a chi hk'e te k'o, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ i k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui ve Omicron chi awˬ hk'e tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e ceh k'ai law k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui leh awˬ maˇ teuˍ jaˇ leh awˬ hk'e maˇ kawˆ jaˇ maˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ law k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ loˍ ve law. Sehˆ nyi awˬ hk'aw lo hkehˇ la ve ceˇ mehˍ le, sehˆ nyi awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui ve le hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ pa leh ca naˬ k'oˆ kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a ca zuhꞈ e k'oˆ lo kaꞈ ngaˇ nyi ceh tiˉ zuhꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ hkui le. Ngaˇ nyi zuhꞈ tcuh laˇ leh awˬ hk'e nawˬ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve le. Ngaˇ nyi awˬ leuˉ k'o awˬ hk'e aˉ hk'aw ca k'awꞈ shaˉ k'o ngaˇ nyi kaꞈ to ngaˇ nyi k'awꞈ te k'oˆ le teˇ chi nyi. Hk'e k'o chi teˇ chi nyi gaˬ k'o awˬ pfuhˇ ma chi suh peuˬ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ ha pa gaˬ awˬ g'aꞈ k'awꞈ kawˆ chehˇ sheˍ le. Maˇ na g'a ve a pa taw naˉ. Chi teˇ hkui Omicron chi awˬ hk'e teˇ chi nyi gaˬ laˇ k'o awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ maˇ cawˬ ceˇ le yaꞈ nyi. G'aw ve chi kaꞈ le taˍ hpehꞈ ve nawˬ tawˇ pa haˉ te k'o hk'awꞈ hk'aw naˍ leh le oˇ teˇ nyi haw naˍ chiˇ naˍ taˍ naˍ ve oˇ teˇ nyi taˍ shawˍ g'aw hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ k'o naˍ jaˇ ve le shaˍ chi hk'a bon a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ naˍ taˇ ceˇ, naˍ ve awˬ hiˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ a kaꞈ cawˬ ve law. Teˇ hpaˍ k'o naˍ leh naˍ, teˇ pawˆ tiˉ naˍ leh kaꞈ naˍ-oˬ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ laˇ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve chaw hk'awꞈ hk'aw naˍ ve tcuhˍ ve awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ ve chi hk'e cawˬ ve law le maˇ awˬ ve lehˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ tcuhˍ k'o tcuhˍ maˇ g'a tcuhˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le. Haw naˍ chiˇ naˍ k'o hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ a hpehꞈ ve naˉ le. Neˇ hui naˍ ve hk'a suhˍ hk'e te haꞈ shaˉ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ laiˉ hk'aˆ le. Naˍ leh a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw teˇ pawˆ teˇ kaꞈ to leh haꞈ shaˉ tcuh law. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ oˇ hk'e te tcuh law le pehˇ daꞈ maˇ k'o le. Bon yehˬ awˬ suhˍ le. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ oˇ hk'e k'awꞈ te k'o hk'e, oˇ shu jehˇ k'awꞈ k'ai k'o awˬ pfuhˇ ma shaˍ peh mehˍ le ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o CI hk'e le, CI ca chehˇ law k'o hk'e, nawˬ maˇ suhˍ daꞈ daꞈ ve chaw jehˇ kaꞈ g'a chehˇ k'o leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ a naˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ teˇ k'awꞈ cawˬ law k'o nawˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ geh la ve naˉ. Nawˬ g'aˇ hk'aw leh chehˇ kuiˬ cawˬ k'o le. Daꞈ ve yoˬ le, haꞈ shaˉ g'a ve leuˉ leh kaꞈ daꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve k'oˆ ma, hashtag แตงโม tehꞈ hk'aˇ suhˍ le. Awˬ meh แตงโม ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ le chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ leh nawˬ, aˬ miˉ aˉ kaꞈ te luˬ la ve saˍ laˍ nawˬ, chi ve แตงโม awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma k'awꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi awˬ lawn kaꞈ le, a cehˇ k'oˆ maˍ laˇ, maˇ heˆ sa taˇ bvuhˬ jaˇ le shaˍ chi hk'a bon. Hk'aˬ teˇ hpawˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ tawˆ la k'o, Facebook hpawˇ nyi Facebook hpawˇ kaꞈ nyi a maˇ k'oˆ, YouTube nyi a maˇ k'oˆ le, oˇ ve le, TikTok hk'a gaˬ sa taˇ hk'aw keu a ve kaꞈ chi hk'e tiˉ k'awꞈ tawˆ la ve law hk'e nawˬ cehˇ k'oˆ maˍ piˇ a le. Hk'e k'o yawˇ to shaˍ ve toˉ k'o laiˉ nyi gaˬ ve le mawˬ kaꞈ mawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ le haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ yawˇ ce leh suh ve naˍ, maˇ heˆ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ naˍ taw e ca te piˇ leh suh ve naˍ le. Laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn chaw le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ e le k'awꞈ tawˆ la leh k'awꞈ k'oˆ ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceˇ, 100%. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 50% venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceˇ. Venˇbaˆ kaꞈ meh, เปอร์เซ็นต์ cawˬ heꞈ law k'oˆ ma shaˍ ca kaˇ pa. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'o chehˇ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ hpehˇ piˇ mehˍ law, teˇ hkuˇ baiˉ k'awꞈ leuˉ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ law yawˇ ve chi kaꞈ. Le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 100% hpehˇ piˇ ve ceˇ. Tawˇ yaw daꞈ ve naˉ na sha ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ขอโทษ ca lawˬ hkawˉ la kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ nyuˇ nehˬ ve htaꞈ pa taw, 30% ceˇ, 50% venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceˇ le. A lo, venˇbaˆ kaꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ law mehˍ le. Hk'a dehꞈ te mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ hk'aˇ suh g'aꞈ nyi ve law k'o, yawˇ e k'oˆ ve le. Oˇ, haw loꞈ k'oˍ shehˍ hpaˇ naˉ, oˇ g'aꞈ paˍ naˉ le. Oˇ ve geh awˬ 30 laˬ naˍ kuˬ ve law yawˇ le. 30 laˬ le hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ e awˬ yaˇ haꞈ ve 30 laˬ hpu cawˬ ve law k'oˆ leh, a lo Facebook hpawˇ le, Twitter hpawˇ maˇ k'oˆ naˍ baꞈ te taˆ ve ceˇ mehˍ. TikTok hpawˇ, Twitter le, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˉ daꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o Facebook le, YouTube, TikTok, Twitter le, a lo Line. Daꞈ la teˇ moˍ law k'o Twitter yehˇ jaˇ ve le. Daꞈ la k'o a maˇ cawˬ kaꞈ, daꞈ la k'o a maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ Instagram hk'aw yawˇ te tawˆ la ve le mehˍ k'o, Instagram leh daꞈ la chi Instagram le oˇ ve le yehˇ law ma, oˇ ve Twitter. Yawˇ hui chi nyiˇ maˬ tcuhˉ yehˇ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve Facebook le ngaˬ hui awˬ pon law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hpawˇ nyi nyi kaꞈ le a lo awˬ meh hk'a caweh bvuhˬ ve le. Le hashtag taˆ la ve maˇ jaˇ ve naˉ shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo laiˉ law cawˬ law mehˍ le yawˇ chi อุบัติเหตุ hpehꞈ k'o, le yawˇ suh puiˉ law k'o, yawˇ ประกันชีวิต te a teˇ laˬ baꞈ kaꞈ teˇ cha baꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh oˇ ve chi yawˇ yaˇ g'awˆ hu a ve le yawˇ ve awˬ chawˇ yaˇ le oˇ ve aꞈ piˇ a k'oˆ leh awˬ meh oˇ hk'e te kuiˬ a ve law. A lo chi ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ e g'awˬ daꞈ maˇ heˆ le oˇ ve รายการ le โหนกระแส k'oˆ ve le, หนุ่มกำชัย ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo tawˆ leh le a lo chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a caweh k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. TV cawˇ ve hk'aˬ paˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ ceuˬ le le hpu chaw g'aˇ ve law ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Miˬguiˬ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve a ma k'o naˉ, hpu k'oˆ meuˬ ve, hpu cawˬ k'o awˬ hk'e, vuiˬ baˬ g'a law miˬguiˬ hk'oˆ chi a ma kaꞈ. TV cawˇ ve htaꞈ kaꞈ le, vuiˬ baˬ g'a law mehˍ le. Daꞈ ve kaꞈ, chaw kaꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ ca k'oˆ jaˇ ve, hpu chi awˬ hk'awꞈ gaˬ baˬ keu k'o hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ peu-eˬ ve k'oˆ ve, hpu yuˬ leh awˬ hk'e mvuhꞈ hk'oˆ baˬ keu pehˇ k'o mvuhꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve ceˇ. Hpu yuˬ leh hpaˇ k'aoˍ baˬ keu pehˇ hpaˇ k'aoˍ kaꞈ ngaˇ k'ai k'oˆ ve le chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le yawˇ. Hpu yuˬ leh shu hk'oˆ awˬ baˬ pfuhˍ piˇ k'o kaꞈ shu kaꞈ k'awꞈ e k'ai ve ceˇ. Shu beˬ k'oˆ ve chi awˬ k'awꞈ e k'ai k'oˆ chehˇ ve shu chi awˬ hk'e, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ kuiˬ e ve naˉ. Hk'e k'o le, haˉ pui suhˍ hk'oˆ baˬ keu pehˇ haˉ pui suhˍ kaꞈ oˇ ve lawˇ k'ai g'a ve k'o naˉ. Haˉ pui suhˍ kaꞈ mvuhˇ hpiˇ baˬ taˆ g'a ve. Le hk'e k'o, hawehˇ suhˍ awˬ hk'aw baˬ keu pehˇ hawehˇ suhˍ kaꞈ ngaˇ e k'ai ve ceˇ. Faiˇ suhˍ le. Hk'e k'o nawˬ k'o hk'e le mvuhꞈ awˬ hk'oˆ baˬ keu pehˇ mvuhꞈ kaꞈ suh ve ceˇ. Hk'e k'o sehˇ suhˍ hk'oˆ baˬ keu pehˇ k'o kaꞈ le sehˇ suhˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ e ve k'o naˉ. Hk'e k'o hpu chaw chaw yaˇ baˬ pfuhˍ laˇ k'o le, TV cawˇ ve kaꞈ mehˇ ve law ceˇ mehˍ le shaˍ teꞈ te le. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpu shi baˬ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, TV cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˇ k'ai ve law ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpu shi aꞈ ceh taˇ pa caˇ k'oˆ chehˇ mehˍ le chi. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ diˇ k'ai mawˬ le a lo. Social chi kaꞈ hehˉ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, oˇ ve sa taˇ teh mo ve teˇ g'awˬ nyi leh awˬ mehˆ suhˍ kaꞈ chaw le, awˬ g'awˇ naˆ tawˆ e k'ai ceˇ a ma te le k'oˆ k'o, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve naˉ sa taˇ tawˆ la ve teˇ hkui k'o teˇ yanˇ laꞈ htaˇ awˬ suhˉ g'a awˬ ceˇ k'oˆ a k'o le. Teˇ g'aꞈ nyi jaˇ leh taˇ hkuiˉ taˇ hkuiˉ kaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh awˬ hk'e, teˇ nyi shiˉ gaˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve chaw yawˇ ve mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ g'awˇ naˆ tawˆ k'ai law ceˇ a ma te le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o oˇ ve miˉ hpehˇ daꞈ shuˍ ve k'o, sa taˇ g'a yuˬ jaˇ. Eˬ le chi ve awˬ lawn kaꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw shaˍ caˬ hkaˇ bon. A lo chaw yaˇ chi kaꞈ liꞈ sa taˇ g'a haꞈ yuˬ k'o haꞈ yuˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Haꞈ yuˬ maˇ jaˇ leh chaw chaw nyiˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le. Teh mo ve awˬ lawn teˇ g'awˬ k'oˆ g'awˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ chaw g'awˬ leh maˇ g'aˇ pehˇ leh, awˇ htehꞈ ve a le yehˬ awˇ htehꞈ ve pawˆ ce la chaw suh ve ceˇ. Oˇ, sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ cawˇ law kuiˬ law e haꞈ yuˬ mehˍ le. Nawˬ ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ nawˬ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ htaˇ shu nawˬ a ga laˇ maˇ g'a le. A shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ le. Chi ve chi awˬ hk'e g'awˬ daꞈ leh awˬ hk'e g'awˬ maˇ g'a leh awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ-e ve le. Shu awˬ pon ca g'awˬ daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ shu sheˍ ve le awˬ leh mvuhˇ hk'e k'o awˬ hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ, tawˇ shaˉ g'awˬ daꞈ ve chi kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. G'awˬ daꞈ jaˇ law k'o leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ g'a la ve. Hk'e k'o chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ nyi g'awˬ daꞈ k'ai g'awˬ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, g'awˬ k'oˆ daꞈ g'awˬ g'awˬ daꞈ leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh g'awˬ daꞈ maˇ g'a leh beuꞈ jaˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ oˇ ve yehˬ awˉ htehꞈ ve awˬ pawˆ ci suh heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co chi yaˇ teˇ g'uiˬ chaw mawˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve, yaˇ kaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ te g'awˬ g'awˬ daꞈ k'o leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ kaꞈ g'a k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve le. Naꞈ uˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e cawˬ a ma te le k'o chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e yeunˇ hkanˍ ve, yawˇ k'ai jaˇ-oˬ ve yoˬ. I jaˇ-oˬ ve naˉ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a laˇ kaꞈ, nyi ma a loˍ le, laꞈ caˬ laˇ, htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, อารมณ์ hk'aˇ suh le ngaˬ hui ve, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kaꞈ te la ve k'oˆ ve chi hk'e chaw yaˇ chi le chi pa taw leh, chi pa taw leh awˬ hk'e a loˍ maˇ cawˬ ve a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ lawn a yuˬ laˇ leh hk'e taˇ g'awˬ daꞈ k'oˆ ve, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e g'awˬ daꞈ law k'o awˬ hk'e awˬ chawˇ paˆ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve yoˬ, hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ hawˍ daꞈ la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, shu ve awˬ lawn ceh tiˉ le, a yiˇ yuˬ leh shu ve awˬ lawn ceh tiˉ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ hk'aiˉ ve chi lehˬ le, neˇ hui awˬ to awˬ pon daꞈ la uiˍ la mvuh la kuiˬ piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to daꞈ la uiˍ la mvuh la gaˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi ceˇ. Chaw yaˇ chaw shu ve awˬ lawn hk'e cawˬ suhˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ, neˇ hui awˬ to awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ le, shu nawˬ awˬ meuꞈ htaˇ shu nawˬ awˬ caˍ laˇ maˇ g'a le. Nawˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ htaˇ shu nawˬ mehˆ g'uiˬ suhˆ laˇ tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui le, g'a g'a va ve naˉ. Chaw yaˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, chaw yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, shu awˬ lawn g'a k'oˆ a k'o nyi ma sha jaˇ dawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ te tawˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Shu awˬ lawn, shu ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ jaˇ ve, shu aꞈ ca hk'aiˉ gaˇ ca beu gaˇ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'e a naˍ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Nyi ma shiˍ a naˍ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ shu awˬ lawn tiˉ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw a naˍ cawˬ ve g'a gaˇ pa taw chi shu awˬ lawn tiˉ g'aꞈ k'oˆ gaˇ ceˇ k'o, hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ga piˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, yawˇ aꞈ na g'a leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ jawˬ k'oˆ chehˇ mehˆ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh le, yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma taˍ g'a tuˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ g'a tuˬ ve aꞈ neˉ hui dawˇ hk'aˇ g'a piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e mehˆ law k'o awˬ hk'e ธรรมดา le neˇ hk'e law k'o awˬ hk'e shu awˬ lawn ca k'oˆ leh awˬ hk'e ha lehˬ kuiˬ chi maˇ cawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ, a ma te le k'oˆ k'o shu awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˬ awˬ to aꞈ g'aˇ gaˇ ve nyi ma ceh cawˬ ve aꞈ pa taw ca k'oˆ chehˇ naˉ, maˇ heˆ kaꞈ shu luˬ ve sheˆ ve htaꞈ te gaˇ ve aꞈ pa taw ca g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ hk'e ceh yoˬ. Teꞈ chehˇ awˬ bon aˉ cawˬ le. Shu luˬ piˇ dawˇ ve k'o leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ jehˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o, a ma te le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ngaˬ hui nawˬ nehˆ hk'aw lo chi awˬ hk'e beuꞈ ve, hkawehˉ ve le, chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve aꞈ pa taw leh hk'e shu aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o beuꞈ ve hkawehˉ ve cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ chi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te luˬ chehˇ ve k'oˆ ve k'o, shu aꞈ te luˬ mehˆ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui te luˬ chehˇ ve, maˇ jawˬ ve, maˇ jawˬ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ g'a tuˬ naˉ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e cawˬ ve ceˇ, mehˆ g'uˇ awˬ baˇ cawˬ ve, ทฤษฎี k'oˆ ve le, ทฤษฎี naˆ taˍ co ha ri k'oˆ ve, mehˆ g'uˇ awˬ paˇ cawˬ ve. Chaw yaˇ chi awˬ bawehˇ cawˬ ve ceˇ, mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chi awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to yawˇ suhˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ suhˍ. Teˇ maˬ teˇ bawehˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ shiˍ nawˬ kaꞈ shiˍ k'oˆ ve, teˇ bawehˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ shiˍ leh awˬ hk'e nawˬ maˇ shiˍ ve, teˇ bawehˇ law k'o nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a geh chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve oˇ hk'e cawˬ. Hk'e k'o chi awˬ bawehˇ chi awˬ hk'e neˇ g'a chaꞈ nyi ceˇ k'o teˇ pawˆ pawehˇ ngaˬ shiˍ leh nawˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ law k'o awˬ hk'e nawˬ kaꞈ g'a k'oˆ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ shiˍ ve, ngaˬ k'oˆ le, ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'o ngaˬ mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai maˇ mawˬ le. Ngaˬ mehˆ hk'aw mehˆ hk'ehˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ngaˬ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ mawˬ a law k'o, oˇ ve chi hk'a tawˍ liˇ mawˬ a pa taw, oˇ nawˬ mehˆ hpfuhˇ chi hk'e k'ai law mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ law neˇ hui mehˆ hpfuhˇ haˆ g'a chaꞈ nyi ceˇ k'o, oˇ hk'e mehˆ law k'o, Chi teˇ hk'aˇ maˇ jaˇ maˇ hkui, moꞈ hk'u miˇ naˆ tawehˇ ngawˇ ve kaꞈ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ naˆ tawehˇ ngawˇ mawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, awˬ htuˇ ngaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ te ve chi hk'e ca k'oˆ la k'o, venˇbaˆ k'awꞈ g'a ca chehˇ leh oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ shu hkawˇ maˇ na gaˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi pa taw leh hk'e nyi ma kaꞈ hpaw leh shu hkawˇ kaꞈ g'a na cawˇ ve le. Hk'e k'o le, chi kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ le, teh mawˬ awˬ lawn g'a loꞈ e leh zuhˬ jaˇ e ve mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi shaˍ le, shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a puiˍ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mawˬ la hpu hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, suhˍ saiˍ teˇ kaꞈ le biˇ si la hpu awˬ ceˇ le, suhˍ saiˍ awˬ hk'aw lo naˉ chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ ca dawˆ la leh shi kaꞈ hk'a caweh yuˬ k'ai g'a maˇ ve naˉ. Hk'e te leh chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'a yuˬ g'aˇ oˬ. Yawˇ chi peuˬ laˇ htaˇ yawˇ kaꞈ taˍ nuꞈ hpehꞈ jaw ve law ceˇ k'oˆ ma. Taˍ nuꞈ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hpehꞈ jaw ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ shi hk'aˬ ma hk'awˇ k'ai g'a le k'oˆ k'o le, dawˆ yuˬ g'a k'ai le k'oˆ k'o le, suhˍ chi baꞈ ceˇ a laˬ hk'e nyiˇ laˬ hpfuhˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ kaꞈ hpaw maˇ peuˬ law le, hpaw maˇ peuˬ law k'awꞈ yuˬ g'a heˆ awˬ lawn le. Yuˬ g'a awˬ lawn le yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ jeˬ cha jaˇ leh mawˇ e htaˇ k'o, jeˬ teˇ diˬ shehˍ baˬ leh yawˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ peuˬ law mehˍ le. Jeˬ cha ve chi hk'e yehˇ yehˇ dawˇ nyi k'ai, shu mawˇ shu jeˬ taˇ shiˉ lai, aˬ htoꞈ ma te le shu mawˇ shu jeˬ shiˉ lai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nyi ma hk'aw lo jehˇ maˇ g'a naˉ gawˬ maˇ g'a, aˬ ma te le k'o shiˉ lai k'o g'aˇ hteꞈ g'a heuˆ gaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ aˬ ma te kaꞈ te ve le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ te k'ai ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e shu mawˇ shu jeˬ taˇ shiˉ lai le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nyi le yawˇ a shaꞈ chi ma gaˬ ve awˬ tehˬ tehˬ law k'o chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'a dehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'a caˇ chehˇ chi teˇ hkawꞈ htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ mui k'o, kanˉ hk'a maˇ taˍ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ naˍ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi taˇ puiˉ jaˇ le, a nyi shawˉ kaꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ, yaꞈ shawˉ law ma kaꞈ teˇ pawˆ taˇ oˬ ve. Yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ taˇ leh, yaꞈ shawˉ yoˬ yoˬ, yaꞈ shawˉ yoˬ. Yaꞈ shawˉ taˇ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ heˆ ceˇ. Aˬ miˉ htaˇ chi awˬ ngaˬ kaꞈ huiˍ jaˇ leh coˇ yawˇ saˍ ma na hk'a bon tawˇ paˉ ve zuhꞈ na ve le. Aˬ suhˉ teˇ haˉ k'o hk'e, naˍ maˇ hkawꞈ chi taˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, hkawꞈ chi sha taˇ taˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e ca keu cawˇ naˍ dawˇ leh huiˍ jaˇ leh maˇ k'awꞈ k'ai zuhꞈ ve le. Teˇ pawˆ aˬ miˉ htaˇ chi oˇ heh hk'aw hk'e k'awꞈ la leh awˬ, keu aˉ kaꞈ dawˇ ve le. A shawˉ k'awꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la naˍ dawˇ leh aˬ miˉ htaˇ yawˇ tawˇ k'awꞈ paˉ laˇ ve, aˬ miˉ k'awꞈ taˆ law. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ nyi ve shawˉ naꞈ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ law mehˍ le. Hk'e te yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ chi awˬ ngaˬ kaˇ hk'a jehˇ g'a leh beuꞈ jaˇ leh hk'a biˇ hk'a biˇ hk'a shiˉ ca keu laˇ ve le. Teˇ hinˉ hkawꞈ ha hpaˆ le. Oˇ hk'e g'a keu la ve le. Kaꞈ baꞈ yawˇ diesel keu a ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ pawˍ naꞈ toˉ k'o diesel toˉ k'o maˇ taˆ heˆ law. Yaꞈ nyi ca keu a teˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi chi shehˆ chi baꞈ hkawꞈ chi awˇ sha taˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve naˉ le, naˍ maˇ diesel teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ benzin le kehˇ suh haw moˍ law k'o teˇ liˇ ve awˬ hkawꞈ chi sha taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Oˇ, shehˆ chi k'awˇ baꞈ gaˬ yoˬ teˇ chehˇ la ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ ha ca keu mehˍ le. 85 kaꞈ shehˆ chi baꞈ hkawꞈ chi awˇ sha taˇ gaˬ mehˍ le, E20 kaꞈ shehˆ chi suhˍ baꞈ shehˆ chi awˇ sha taˇ shaˍ ca hk'a bon ngaˬ kaꞈ kaˇ naˍ maˇ keu tuˬ dawˇ maˇ htawˇ mehˍ le. Hk'e k'o kehˇ suh haw benzin 95 le, shehˆ chi hiˉ baꞈ awˇ chi ngaˇ sha taˇ ceˇ. Le, benzin kehˇ suh haw 91 le, shehˆ chi hiˉ baꞈ teˇ chi hiˉ sha taˇ ceˇ. Shehˆ chi k'awˇ baꞈ awˇ chi baꞈ gaˬ tuˬ ve chaw maˇ haˍ mehˍ le. Shu hk'e le sha hteˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, aˉ hkawꞈ zuhꞈ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ baˬ teˇ nyi teˇ nyi g'a tawˆ e naˍ maˇ g'a keu chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a le, aˉ hkawꞈ chehˇ a k'o g'aˇ hteꞈ caˍ ve, chaw mawˇ jeuˬ g'aꞈ ca ve le, maˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na g'a ve oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a leh na g'a piˇ, chaw mawˇ awˬ e pa awˬ e teˇ hpaˍ le, maˇ cawˬ k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ caˇ ve dawˬ ve yehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a leh g'a shawˍ yehˇ ve le. Hk'e k'o leh meuˇ hpawˇ nuˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hk'a bon a le chi teˇ hkui Russia mvuhˇ miˬ chi kaꞈ Ukraine hpawˇ bawˆ keu piˇ jaˇ law k'oˆ ma. Oˇ, chaw suh ve awˬ meuˬ g'aˇ gaˬ laiˉ nyi gaˬ ve yoˬ le. Chi bawˆ keu piˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn aꞈ te leh hiˉ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ ve, shu mawˇ shu jeˬ taˇ shiˉ lai k'oˆ ve, shu mawˇ shu jeˬ shiˉ lai laˇ k'o, aˬ ma kaꞈ heuˆ gaˇ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˇ teˇ hpehꞈ gaˇ laˇ-oˬ, paˍ haˉ cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ oˇ hk'e ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn aꞈ te leh awˬ hk'e bawˆ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ ve shiˆ ve aꞈ g'a ve le. Russia miˬ Ukraine htaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e bawˆ leh awˬ hk'e meuˇ kaꞈ laiˉ meuˇ bawˆ g'a-oˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve viˇ luˉ ve kaꞈ le bawˆ g'a-oˬ ve ceˇ le. Kiev le, kuˬ Kiev k'oˆ ve chi awˬ hk'e 30 kiˉ lo hk'e ceh maˇ loꞈ-e sheˍ, 30 kiˉ lo hk'e ceh chehˇ aˬ ma te le k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ suhˍ hk'e te law maˇ jaˇ leh le, oˇ hk'aw maˇ loꞈ-e gaˬ hk'e te chi teˇ hkui hk'e aˬ miˍ suhˍ lo bawˆ keu piˇ ve le. Bawˆ keu leh oˇ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ceˇ shaˍ. Oˇ teˇ maˬ yeunˇ g'a ve, oˇ teˇ maˬ yeunˇ g'a laˇ k'o hk'e, awˬ kaˍ nu teˇ miˬ ve chi awˬ hk'e ca gai kaꞈ gai maˇ gaˬ le. Chi teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ jaˇ ceˇ hk'e k'o, รัฐมนตรี le ต่างประเทศ hpawˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˉ le, Russia Ukraine bawˆ ve a tcuhˉ jehˇ piˇ a heꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma oˇ nuclear โรงงาน nuclear awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ suhˍ lonˉ poˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ a suhˉ teˇ haˉ kaꞈ k'oˆ a le, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o ประชาธิปไตย k'o naˉ democracy le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o communist le. Hk'e k'o chi ve nyiˇ moˍ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ paˇ awˬ teˇ paˉ k'o teˇ paˉ uiˍ gaˇ ve hk'e chi pa taw leh hk'e, chaw kaꞈ Ukraine กรุงเทพ chi teˇ hk'aˇ leh yeuˆ g'a laˇ k'o le. Chi ve Luˇ shaˆ chi awˬ hk'e, Luˇ shaˆ miˬ chi bawˆ keu tuˬ ve kaꞈ nga jaˇ law. Hk'e k'o hk'e, NATO k'oˆ ve chi hk'e laiˉ miˬ laiˉ Europe le, Europe NATO teˇ moˍ chi awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ chi ve Ukraine aꞈ yawˇ paˇ chehˇ la. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ yawˇ maꞈ naˆ teh kuiˬ ca teh la hk'e k'oˆ leh Luˇ shaˆ chi teˇ pawˆ teˇ bawˆ sheˍ k'o teˇ g'uˇ suhˍ htaˇ le. Hk'e oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e, a sheh laˇ, jehˇ kaꞈ jehˇ maˇ g'a chi teˇ hkui awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ bawˆ keu piˇ yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ jehˬ daꞈ ve mehˍ le. Jehˬ daꞈ maˇ hawˍ g'a, jehˬ daꞈ kaꞈ maˇ hawˍ g'a, nyiˇ pawˆ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o jehˬ daꞈ maˇ hawˍ g'a sheˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui luˬ ve siˉ ve a g'a ve naˉ, mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ jaˇ le. Maꞈ kuiˉ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpawˇ e ceh tiˉ suh ve maˇ heˆ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˉ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ leh maˇ jeˬ daꞈ hawˍ a laˇ law k'o hk'e g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ suh ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui chi hk'e tuꞈ hkanˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ le. Aˬ miˍ suhˍ naˆ muiˬ naˆ suhˍ ceh tiˉ mehˆ chi teˇ hkui kawˆ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi nuclear k'oˆ ve, nuclear chi awˬ hk'e poˆ a laˇ ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ le, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'oˆ ceh awˬ shaˉ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai laˇ chaw teˇ chaw kaꞈ chehˇ kaꞈ chaw kaꞈ suh ve mehˍ le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi ve Luˇ shaˆ yawˇ ve maˇ yehˇ tuˬ ve a naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chi nuclear k'oˆ chi laiˉ miˬ cawˬ ve le, laiˉ miˬ cawˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ la beuꞈ a laˇ k'o, kawˆ jaˇ awˬ k'o naˉ peu eˬ ve yoˬ k'o naˉ ne Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lehˬ le, nuclear โรงงาน nuclear le ไฟฟ้า nuclear awˬ hk'aw lo โรงงานไฟฟ้า oˇ ve teˇ maˬ yeuˆ a laˇ k'o aˬ miˍ yehˇ ve chi awˬ hk'e maˇ awˬ ve oˇ kaꞈ tiˉ yehˇ chehˇ ve law le. Maˇ awˬ ve le. Le hk'a hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ naˉ chi aˬ miˉ htaˇ kaꞈ bawˆ keu ve le. Bawˆ keu ve ceˇ k'o yaꞈ pa htoˇ le. Yeuˆ g'a ve teˇ maˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e yoˬ le nyi nyi k'oˆ shaꞈ ca hkaˇ bon a. Yeuˆ g'a ve yoˬ le Luˇ shaˆ hk'e yaꞈ hk'aˇ oˇ กรุงเทพ k'o naˉ, meuˇ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ ve ceh. Oˇ ve meuˇ lonˉ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, oˇ ve ไฟฟ้า te kuiˬ ve พลังงานไฟฟ้า le, โรงงาน nuclear le. Chi hk'e hpehꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o hk'e Ukraine mvuhˇmiˬ lo hpaw tawˆ la ve awˬ laˬ hpaˆ gaˬ ve law mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, chi teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpaw hk'oˆ hpaw toˇ ve chaw, chi teˇ pawˆ ma maˇ cawˬ jaw sheˍ teˇ pawˆ kaꞈ awˬ laˬ g'aˇ k'ai ve. Ukraine chaw kaꞈ teˇ hpaˍ k'o yawˇ kaꞈ kawˆ kaꞈ kawˆ leh naˉ le, hk'e k'o hpaw tawˆ la ve le. Hk'e k'o hpaw tawˆ la leh shehˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ hpaw chehˇ tuˬ ve naˉ, chi hk'e te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ laˬ g'aˇ tawˆ la k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ shaˍ taˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ la-oˬ le, chaw oˇ kanˉ ca te caˇ chehˇ ve. Chi hk'e le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e leh ca k'awꞈ taˆ hk'awꞈ e ve leh awˬ hk'e hpehꞈ ve maˇ heˆ law k'o hk'e caꞈ puˍ kaꞈ maˇ puˍ tcuh mehˍ Luˇ shaˆ le teˇ hkui. Caꞈ puˍ hk'oˆ hoˆ a ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hoˆ a ve k'oˆ le, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ le. Oˇ ve ม่านฟ้า k'oˆ ve le. Luˇ shaˆ hoˆ a ve le. Hk'e k'o caꞈ puˍ puˍ laˇ bawˆ ci. Teˇ pawˆ teˇ puˍ laˬ k'o teˇ pawˆ teˇ bawˆ ci sheˍ ve le teˇ hkui teˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ te leh yawˇ caˉ daꞈ k'ai ve. Ngaˬ hui hk'e Htaiˇ miˬ law k'o hk'e yawˇ shu aꞈ ca yaꞈ e ca oˇ ve te maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e hk'a leh k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ e ve. Awˬ lawn teˇ moˍ k'awꞈ la-oˬ le le 203 g'aˇ le. Hk'e te leh shawˉ kaꞈ hkawꞈ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ga daꞈ g'a leh le. Teˇ maˬ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ le, Ukraine chaw kanˉ te paˍ naˉ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ yawˇ hui, yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a ga piˇ-oˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a ga laˇ k'oˆ leh le, yawˇ kaꞈ a shaˍ a shaˍ maꞈ ca ve mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ chaw kaꞈ taˍ haˉ taˍ haˉ te gaˇ k'o, laꞈ k'oˆ chehˇ law mehˍ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e a sheh Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te luꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw kaꞈ oˇ maꞈ ca bawˆ e k'o kuˬ laˇ k'oˆ ve, a heˆ leh k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ nawˬ maˇ te le k'oˆ piˇ leh, hpu g'a daꞈ ceˇ. Nawˬ k'ai gaˇ laˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, a k'ai teˇ maˇ k'ai gaˇ shu, k'ai kaꞈ k'oˆ mawˬ leh hk'e k'oˆ leh le hpu g'a paˍ hk'e k'o ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'e taˇ shiˉ la-e le. Nawˬ maˇ g'a caˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ kaꞈ chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ hk'e k'o leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ la la ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e laiˉ miˬ yoˬ le. Hk'e k'o ca ga-e te leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai tcuh law. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ le, Russia leh Ukraine chi yawˇ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui chaw paˉ puˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, oˇ paˉ puˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ hk'e mvuhˇmiˬ ehˉ le. Chaw paˉ oˇ pawˆ ca paˍ haˉ cawˬ la ve naˉ le. Paˍ haˉ cawˬ la ve. Nawˬ hk'e Htaiˇ miˬ Htaiˇ chaw kaꞈ chi hk'e ca k'awꞈ shuˍ la k'o shu beuꞈ a laˇ g'a miˬ shiˍ teˇ shehˍ oˇ pawˆ chehˇ leh chaw bawˆ keu g'a ve le. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui awˬ hk'e Europe hpawˇ chehˇ leh chaw paˉ bawˆ laˬ kaꞈ g'a ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ k'ai chehˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve yaꞈ piˇ le. Piˇ g'awꞈ nyiˇ teˇ hkeh hk'e le nyuˇ nehˬ le. Ngaˬ hui awˬ piˇ g'awꞈ nyiˇ teˇ shu chi miˬguiˬ hk'oˆ ve ca k'oˆ la, piˇ g'awꞈ nyiˇ teˇ hkeh hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve le ngaˬ hui. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chu ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ law k'o maˇ shaꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Le chaw chu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ nga ve htaꞈ pa taw le chaw chu ve teˇ moˍ kaꞈ law mehˍ le. A naˍ Covid hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve naˉ. Le hk'e k'o chaw chu jaˇ ve kaꞈ le a naˍ laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'o le, Covid aꞈ maˇ heˆ kaꞈ suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw chu jaˇ ve, chaw chu jaˇ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ le. Le a naˍ kaꞈ hpehꞈ nga ve le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve a naˍ chu ve awˬ pa taw k'awꞈ tawˆ la ve naˉ le. Tawˇ pa law k'o, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ceh tiˉ maˇ heˆ le, awˬ suhˍ caˇ caˉ daꞈ ve a naˍ k'oˆ cawˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o le. Hk'e k'o ความดัน เบาหวาน a ma teˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ neˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ tehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo le, yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw chu ve awˬ nyi k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o awˬ to hk'e hpehꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ le g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ chaweh caˇ ceˇ le. Ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve a ma le. Aˉ lehꞈ mehˍ ve maˇ k'o chawˇ jaˇ ve le awˬ chu cawˬ maˇ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai piˇ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ daꞈ g'a tuˬ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ exercise hk'a dehꞈ te ceˇ. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. หวาน มัน เค็ม รส maˇ heˆ k'o hk'e งด k'o naˉ le, หวาน มัน เค็ม, jehˇ maˇ heˆ k'o hk'e jaw k'ai, yawˇ k'ai k'oˆ ve, yawˇ yaꞈ la k'oˆ ve, chaw ve awˬ ceuˬ, chu ve, awˬ chaw awˬ chu leh awˬ hk'e hk'aˇ ve mehˍ ve aˉ lehꞈ mehˍ ve oˇ hk'e ve taˇ caˇ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ nyi nyi k'o le, hkawꞈ ha suhˍ chi g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la law mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Saˍ caˬ hkaˇ po kaꞈ laˬ leh naˉ uˉ g'a te la ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui taˆ la awˬ lawn le, 15000 g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui 15000 g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share k'awꞈ te laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ share k'awꞈ te laˇ law k'o hk'e 30000 taˆ la tuˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ heˆ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ lawˬ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, Facebook paˇ maˇ k'oˆ le กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ nyi nyi shaˍ le. Awˬ viˉ ma i hk'am k'oˆ leh le, nawˬ huiˉ ma maˇ kawˆ laˇ ceˇ bawˆ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve k'oˆ maˇ kawˆ ve chaw maˇ cawˬ le. Naˆ muiˬ naˆ suhˍ lehˬ kawˆ ve deˇ deˇ yoˬ le. Yoˬ mehˍ nawˬ huiˉ ma k'oˆ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ, awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ ceˇ haˉ awˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ hk'a peu-eˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw. Yoˬ mehˍ ceˇ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ ceˇ. Mehˆ na hku hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Le zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Ceˇ daˇ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ hpuiˇ teˇ g'aˇ hpuiˇ ve maˇ pehˍ awˬ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ca la maˇ g'awˆ laˇ oˬ le. Maˇ oˬ ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ hpuiˇ le ca cawˬ ve law mehˍ le. Cawˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh neˇ maˇ k'oˆ laˇ oˬ ve le. Saˍ laꞈ k'o hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o laiˉ maˇ daꞈ law ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ le mehˍ suhˉ iˉ hpawˇ aˬ ma hk'aˆ le ceˇ. Awˬ hk'aˆ awˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ e gaˬ awˬ mehˍ le a hpuiˇ ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve le ceˇ awˬ kaꞈ le. Le awˬ ha te caˇ paˍ hpawˇ maˇ cawˬ laˇ ceˇ, awˬ ha te caˇ paˍ hpawˇ a sheh hto laˇ oˬ le. Cawˇ jaˇ ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ shaˍ duˬ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ sheˍ mehˍ. Saˍ laꞈ aˉ poꞈ veuꞈ a ve nyi sha jaˇ ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ lawˬ le, na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laˬ leh na la chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ a naˍ hpehꞈ laˇ ve mehˍ. Meuˇ ciˇ tuˬ awˬ chehˇ a ve le, hk'a dehꞈ caˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ le, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ naˉ le, neˇ hui leh awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o a naˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ na e ve mehˍ le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Vaiˇ chaweh na e piˇ le, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ dawˇ maˇ. Hk'a dehꞈ caˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ le. Dawˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e caˇ ve dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ maˇ gaˬ ve k'o le, chi pa taw leh awˬ hk'e nyi ma hk'a sha sha te chehˇ le. Zaˬ leh na chehˇ ve haꞈ lo diˬ jaˇ ceˇ, ชลบุรี สัตหีบ hpawˇ teˇ haˉ le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Suhˉ วันที่ 6 ไม่ใช่หรือ ceˇ yoˬ le, suhˉ pawˍ maˇ heˆ, suhˉ ngaˇ nyi, suhˉ วันที่ 5 le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi mehˍ le, suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ mawˇ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ ceˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la tuˬ yoˬ le. Naˍ maˇ taˆ laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ taˆ e tehꞈ na ve mehˍ le. G'aˇ u kaꞈ k'awꞈ taˆ e k'oˆ chehˇ law mehˍ le, teˇ hkui le g'aˇ u kaꞈ le. นิคม hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ yaꞈ puiˉ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. นิคม k'o nawˬ hui taꞈ hk'aˇ le a lo haˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, ngaˬ teˇ haˉ haˉ awˬ le nyi ma sha jaˇ mehˍ le. Awˬ baˬ ve chaw shu maˇ haꞈ law shaˍ ca hk'a bon nawˬ hpu cawˬ kaꞈ ca zuhꞈ e gaˬ ve maˇ heˆ. Lehˬ taˇ vaˇ k'o haw jaˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ ceˇ mehˍ naˍ hkuˍ hpawˇ le. Saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ ceˇ le. Le laiˉ g'aˇ na laˇ ve law na ve ceˇ mehˍ, aiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ mehˍ ceˇ, kaˆ heꞈ law le hk'aw hk'oˆ awˬ hpawˇ k'o le. Le kaˇ laˇ bawˆ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le ceˇ, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Maˇ awˬ ve lehˬ Russia mvuhˇmiˬ chaw toˉ k'o hk'e maꞈ maˇ suh jaˇ law, yaꞈ hk'aˇ Ukraine mvuhˇmiˬ chaw suh jaˇ law le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ hk'e k'o, YouTube hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve htaꞈ le shaˍ ca hk'a bon nawˬ a tcuhˉ g'aw piˇ a le. Le dawˇ dawˇ le nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ, na bon law kawˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. USA YouTube Laˇ huˍ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ ngaˇ maˍ feu laˇ law le. Five star. 5 ดาว chaw daꞈ jaˇ ve mehˍ le. 5 ดาว k'o five star daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ dawˇ ve maˇ laˬ awˬ hehˉ dawˇ ve ceˇ, a laˬ hk'e k'o zuhꞈ e ceˇ, yaꞈ puiˉ a tcuhˉ lehˬ ve yoˬ le. Jeˬ daꞈ chehˇ leh le Daniel World k'oˆ leh, daꞈ yeˬ laˆ leh iˉ laˬ ma kaꞈ ca puiˉ leh law na chehˇ a ve, ca puiˉ leh law na chehˇ a ve ceˇ. ขอบคุณครับ คิดว่าไม่มาแล้วจะหลับแล้ว ceˇ, laˬ ve mehˍ le, laˬ ve mehˍ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, bon ne daˇ yaꞈ puiˉ haˉ dawꞈ suhˉ ve daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o รัตนา kaꞈ le ngaˬ piˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ tawˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ tawˇ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Maˇ leh paw sha kaꞈ saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o haw jaˇ mehˍ ceˇ le. Le hk'aw hk'oˆ hpawˇ k'o kaˇ heꞈ caˉ bon g'a kawˇ zuhꞈ sheˍ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ teˇ haˉ ca zuhꞈ gaˇ k'o yaꞈ gawˬ le. Le a hpeuˇ pai hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, chi hk'e ve maˇ k'oˆ laˇ le yoˬ kaꞈ le, awˬ lawn lonˉ ma ceh k'oˆ laˇ ve le. Naˍ hk'awˇ hpeh ve nyiˇ nyi gaˬ ceˇ chi ve awˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ aˬ miˍ tuˉ jaˇ aˬ miˍ toꞈ jaˇ k'o naˍ hk'awˇ hpeh mehˆ suhˍ hpeh ve mehˍ le. Naˍ hk'awˇ hpeh mehˆ suhˍ hpeh tcuhˍ yehˇ naˍ ve le. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ โควิด kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˍ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw peh jaˇ leh hk'awꞈ hk'aw naˍ ve naˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˍ le. Hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Caˍ daꞈ k'o นายสมชัย วงศ์สวัสดิ์ ceˇ hk'e k'oˆ a le na, teˇ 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 le ทำความสะอาดผิว ceˇ, oˇ hk'e k'oˆ a na le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hkawꞈ ha suhˍ chi g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, nawˬ hpa do k'oˆ leh le. Chaˇ daꞈ kaꞈ le awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha mi hoꞈ hoꞈ haiˉ ceˇ le haiˉ mehˍ le. Laˇ yaˇ nawˬ hui le hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ te laˇ g'a chi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ nyi kaꞈ nawˬ jehˬ lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Facebook paˇ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e maˇ suhˍ, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha le. Suhˍ chi ngaˇ maˍ ve maˇ g'a piˇ laˇ jaw sheˍ law k'o piˇ laˇ hpehꞈ aw le haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e vuiˬ piˇ laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ ngaˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ k'o le. Hk'e le tawˇ shaˍ feu laˇ ve kaꞈ teˇ law cawˬ law ceˇ. Yawˇ viˉ ma ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ chehˇ a ve ceˇ, เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ ceˇ, yawˇ viˉ ma chaw le na miˇ caˬ heh meh ve ceˇ. A shu teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ, a shu teˇ g'aˇ yawˇ a caˉ daꞈ g'a k'o le awˬ bon te leh yawˇ geh a tcuhˉ caˉ k'awꞈ la heꞈ k'oˆ ve law le, yawˇ awˬ meh awˬ na lawˉ tiꞈ caˬ htiˇ meh ve ceˇ. Le yawˇ le na lawˉ tiꞈ caˬ htiˇ meh ve ceˇ mehˍ le, yawˇ viˉ ma chaw luˉ htaꞈ ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ chehˇ a ve ceˇ le. Le yawˇ geh a tcuhˉ caˉ daꞈ k'awꞈ la a tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve law le. Le เบอร์โทร kaꞈ piˇ laˇ law le. 062 le 281 7208, 062 281 7208 le. Hk'aˬ hk'e maˇ na g'a k'o kaꞈ ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˬ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh saˍ caˬ hkaˇ bon Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve yaꞈ nyi kaꞈ, hpu k'awꞈ taˇ loꞈ la lawˬ le teˇ g'aˇ le. Saˍ laꞈ laˇ, cuˇ caˍ laˇ saˍ laꞈ. A ma meh nehˬ nawˬ a tcuhˉ hk'aw moˍ cawˬ le na. A suhˉ teˇ suhˉ taˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e 1000 baꞈ teˇ g'aˇ, 500 baꞈ teˇ g'aˇ, 700 baꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve, 2200 baꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ ve, yawˇ hui cuˇ caˍ awˬ kaꞈ awˬ vuiˬ a ciˉ yuˬ leh hk'e taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇ shehˆ pa ceˇ mehˍ le, Yuˇ shehˆ po le, สุริ วงศ์ ceˇ mehˍ le, บ้านห้วยหม้อล้าน Yuˇ shehˆ pa สุริวงศ์ meh ceˇ le, yawˇ hui hk'aˆ chi awˬ hk'e หม้อล้าน teˇ hk'aˇ ve chehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yawˇ hui kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui 3200 baꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sho hpoˆ a leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw le, ga daꞈ k'ai tuˬ le, ga daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'o maˇ maˆ law k'o hk'e te kaꞈ te nga leh awˬ hk'e maˇ chaweh vuiˬ g'a-o le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu law k'o hk'e hpu maˇ maˇ leh vuiˬ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o maˇ maˆ chi k'o hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ caˇ g'a-o. Te kaꞈ te caˇ sha yaꞈ hk'aˇ awˬ bon tiˉ tcuh caꞈ maˇ cawˬ le. A ceh ceh lehˬ cawˬ nawˬ hui te caˇ puiˉ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ chi caˇ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ daweh hkawꞈ caˇ k'o caˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ caˇ mehˍ naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.